hommikust. Kaks või kolm. Kell on kaks või kolm. Tere ja hommik. Tere lõunast. Ja täna oleme siis üles ärganud. Tegel märkasime kuskil kell 12 või? Tema märkas natuke varem. Ma märkasin kell 10 või nii. Kell 12 või 11. Ja tema lihtsalt istus telefonis. Nagu ikka. Mina ei tea mitte midagi. See on ju the takeoverit. Mis siis on? Ma olen jõunud siis tagasi oma kodu on ja aga tulin koju sööma, aga mis juhtus? Siin pole ühtegi kahvlit ja ma pean spagette sööma musikaga. Kui vahva see on. Nagu reaalselt. Ja teisu. Tegelikult me mõtlesime teha Sandraga täna midagi erilist. Me mõtlesime minna siis ratastega sõitma. See ei ole väga eriline. Aga meil on üks tee, mis läheb nagu otse. Ja ma pole kunagi sealt sõitnud. See on siuke nagu rekka tee või nii. Ja nüüd me sõidame sealt nagu täielikult otse edasi. Ja ma tahaks hullud näha, mis seal on. Me siis praegu tahan hullud teha vlogi. Et ma mõtlesin, et järgmine vlog siis oleks siukene, et ma teen Q&A. Nii et võite vabalt kirjutada küsimusi siia selle minu blogi alla ja siis ma vastan nendele. Te võite ka mulle Facebooki kirjutada Messengeris ja ma absoluutselt näen kõike. Nii et me ei kogu aega oma juuksid läpi. Aga me just tulime siis praegu poest. Ma tegin Merilile välja. Tegi mulle välja. Sest mul ei ole ju raha. Mul ei ole vaja. Aga meie oleme siis tulnud Sandraga kusagile, ma ei tea, kusu kohta. Kusu kohta. Ja uskumatu, siit läheb tee järjest edasi. Lõpuks ma ei tea, kus me lõpetame. Okei, me oleme tegelikult praegu Olereksi juures. Sanju ostis endale kohvilatte koos piparmindi ja karamelliga. No, igastes mina ka esimest korda nüüd proovisin kohvi ära ja see oli ikka suht heas. Aga me oleme jõudnud uskumatu kombel Valgeranda. Ma ei tea, ma ei tea, et sa telefon on hetke. No jah. Nüüd me kõnime trepist üles. Pannu! Siit on palju ilusam. Nii meeldib siin olla. Aga meie siis sõgame Sandraga tagasi kodu. Olime siin vähemalt mingi tund aega. Räägib oma majadest siin. Ma tahan siia elada. On ikka oma majadest. Oi, ja me jõudsime kodu. Me lähme nüüd Pokemoni jahile. Me on. Mäksime. See on see poel seal. Okei. See on see pluus. Nii et jah, me lähme siis Pokemon otsima. Pokemoniga mäksime. Me korjame praegu Pikachusid. Pikachu! Ma loodan, et teile meeldis minu tänane vlog. Nii et subscribeige. Ja kohtume siis hommikul.